En lo más helado de la Antártida, exploradores aseguran haber visto unas misteriosas aves completamente blancas, conocidas como los Opium Birds. No aparecen en ningún registro oficial de especies, pero quienes dicen haberlas encontrado aseguran que se mueven en bandadas silenciosas y desaparecen en segundos entre la niebla. Algunos creen que son solo un mito. Otros piensan que son una especie aún no descubierta por la ciencia. ¿Y tú, crees que los Opium Birds existen? ¿O son solo una leyenda del hielo?